Hello. So, nwng nai tongdi. Tabuk norokno muini pot phunuknai. Prothomo bandhakopi, bandhakopi swnam paikha. Tabuk hwnkhe ibo tamo? Toileng yasku. Toileng yasku rwkha. Hwnkhe omo tabuk dui pot wngkha. Hwnkhe abo khe chini parani khamkha kakha. Hwnkhe tin pot. Hwnkhe omo hwnkhe titi duga. Hwnkhe char pot, hwnkhe khokleng mui maising ta pas pot. Omo khe chini parani tha soi pot. Hwnkhe omo tabuk jima sat pot. Omo thaiploni bosok de blai hwnkhe at pot. Omo hwnkhe bor kochu, sorry, bis kochu bokong noi pot. Omo hwnkhe bor kochu bokong hwnkhe 10 pot. Omo hwnkhe kantamaira hwnkhe 11 pot. Oro kwbangma tongkho, norokno phunuknai. Hwnkhe dup khetop system, bolongni bumaya 11 pot. Omo hwnkhe usundui, usundui borok hwnkhe 12 pot. Omo hwnkhe muitaki, chwng bono chakhwi rwbo chao. Dekhe tong chamano omo. Omo hwnkhe Broccoli, 18 pot. Omo hwnkhe gandrui, 19 pot. Omo hwnkhe thentrui bosok, kwlwi, 20 pot. Horo bosok, 21 pot. Omo hwnkhe chini parani khamkha kotor, khayajat, hwnkhe 22 pot. Omo hwnkhe ata phol blai, kwlwi, 23 pot. Hwnkhe muitu bokong. Hwnkhe omo hwnkhe mukhwi yak serem, 69. Omo hwnkhe muirimi, hwnkhe 70. Omo hwnkhe kesiri, wansarok khe, Debbarma rok khe chisiri hino, hwnkhe 71. Omo hwnkhe samsota, 72. Gajor, 73. Omo hwnkhe bokol buar, 74. Omo hwnkhe thailik anaji, 75. Omo hwnkhe andros kora, hwnkhe 76. Omo hwnkhe thaktwi, 77. Omo hwnkhe puitha, 78. Omo khe muikhumu, 79. Omo hwnkhe chapok, 80 wngkha chapok jora. Omo hwnkhe bereng, hwnkhe 81. Omo bo swkang phuru mono bajan tongmani, kaisa hoichukka fridge o tongnai se aswk jora. Tha bwlai, omo khe 82. Omo hwnkhe gangla, 83. Omo hwnkhe chakumura, hwnkhe 84. Omo hwnkhe 90. Mukhwi, hwnkhe 91. Thaipong, thaipong, 92. Omo hwnkhe subai bwlwi kosoi bwlai, 93. Phantok, 94. Omo hwnkhe moka, 95. Omo hwnkhe naidi junari bwchwlwi, 96. Omo chakumura bwlai aswk jorano. Tabuk hwnkhe chwng panchon songmani already moni paikha. Tabuk hwnkhe panchon songjak mui bai mai chasinai. Je bosorni 109 10 pot milowi songmani. Omo bithi hainsa ora agini borok rok hwnkhe chwng bo haikheno jomogwi songkha. Tabuk hwnkhe mai chasinai obaino naitongdi. Wngkha panchon muini kabuli rok. Hwnkhe tai wngkha omo hwnkhe sejana. Oro tak kwbangma tongo. Baksa goli bai thangkha wngkha. Panchon mui. Chagna. Thokha. Chajana. Tam, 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 tam. Aro jakha muitu se kwrwi kha. Joto bag bai kepek wngkha. Panchong. Hambai. Tini nang.